rumah panjai kitai. This is the recording of Pengingat Tuai Cerita Empari Tempan Besi tusun ti ke 12 to be broadcast on 15 November 2020 that is Sunday. Ya tabi peninga, tabi bala mayuh. Selamat kitai betemu baru ba ruai rumah panjai kitai tu kalai kitai selalu begempuru mendingka Pengingat Tuai Cerita Empari ke bejuluk Tempan Besi. Nyadi diatu kitai nampung cherita kitai ke dilengka kitai uhh kemari hari enam lalu diatu kitai nya ninga ka ba tusun ti ke 12. Nyadi ba tusun ti ke 11 nyin tadi kita udah ninga ka cherita tu nya ba senentang pari ke. Asai bisi ninga rejat kaki orang. Munyi ke belanda dinga iya datai ari belakang iya. Ninga nya tadi dia iya lalu malik ke belakang. Tang lebuh malik nadai iya bisi meda orang tauka jelu ayan semak iya nya dia. Nyadi menua nya dia tawas menua nya dia. Nyamai da peda enda repa nadai babas baruh. Semina tak pun kayu ke nyau bebesai kayu dia sigi tak kampung tuai kampung nama nya kampung gun ku orang. Taja iya enda takut tang empari tadi ka bisi irau-irau mimit iya laban iya endang ngasai kediri ne tadi sigi amat bisi ninga munyi kaki orang dinga iya tak belanda ari belakang iya. Lebuh nyau malik deka nemu sapa orang nya tadi enti nya mai nya orang tauka nama kini utai nya tadi ti iya nya ukai mensia dia nadai ga meda orang. Lalu pia mega utai ke memunyi nya. Nadai ga dipeda iya rejat kaki re ke belanda yen tadi. Nyepi utai ke dinga iya nya tak lalu nadai dipeda iya dia dia lalu majak ka pejalai diri bejalai ke mua. Kira ke baru mengelima singkang meh iya udah ke bejalai yen tadi dia tak tepeda ke sengkalan bejalai dulu ari iya. Ndai nama nya tak. Sengkalan nya deh. Ari ni penatai nya tadi neh. Pia deh ku ati empari. Sengkalan palu kut kuit iku iya gaga ke iya lalu nilat nilat empari udah nya tadi deh. Eii nasit deh nemu pulai sengkalan. Ti nuan nya nadai karan ne tesat aku mulai kediri ngagai menua kitai kin. Diatu iya. Di udah bisi ditu di dulu tuah lagi ku nitih ari belakang. Pia deh ko tudah empari tu bejaku enggau sengkalan nya tadi. Udah nya tudah sengkalan perlu bejalai kejah kejah dulu ari empari nya tadi. Tanda berasai ase asai sepi seduai deh lebuh ke bejalai tadi dia seduai penyau rembus. Semak rapi kampung enda jauh ari rumah ke alai sida iya diau. Nyadi hari maya nya kira ke nyau jauh endar udah ngalih. Enti iya baka jam kitai diatu mung nya kini kira iya ke pukul 4 lalu pia meh iya kini. Au enda lama de nya seduai iya sengkalan pan. Lalu datai ba tengah laman rumah sida iya. Peda kenu aya iya naga seruai baji. Benung rerembun api benung nunu kijang ke ulih seduai iya nyumpit pagi nya tadi. Seduai iya pan baru datai ga seduai iya. Iya ga baru udah nungkun api deh. Kijang nya agi ga garing dia nya ba tengah laman dia. Nya meh sengkalan lalu belanda ngagai seduai ke benung nunu kijang nya tadi. Tepeda ke sengkalan dia seduai endang nemu empari sigi bisi datai pulai ari Bukit Raja. Enda lama dinya tadi empari perlu pansut mega ari dalam babas. Alai naka meh pengaga iya iya dua iku nya meda empari seruai sengkalan nya tadi udah datai. Sertai datai dia tadi sengkalan tu nyalak. Salak gaga meh nya kini au iya ga ukui tu kadang ti iya gaga ke kitai nyalak tang lain salak iya lebuh iya gaga ne. Ninga bisi munyi ukui da luar. Dia da sida inya ke dalam aaa rumah pen lalu pansut sida iya. Peda kenu empari seruai sengkalan benung da degi ngemata kaya iya naga enggau baji ne tadi benung nunu kijang nya. Nama deh gaga endar mati inya meda anak iya udah datai endang amat nitih ke timpuh ke dipadah ke laki iya Bujang Renggan dalam mimpi iya. Niki meh deh empari nibuh dik enggau kena aya dek nunu kijang tu nih bekiruh ku dik. Ku aya iya dua iku nya tadi. Nya alai empari perlu niki ga ke rumah. Tang sengkalan nya mengkang ngemata ke naga seduai baji ke nunu kijang nya tadi. Eeh lubang meh deh sengkalan bisi ungkup deh lagi dah. Pia ku Naga bejaku enggau sengkalan. Meda ukui nya tadi ti nyu ngandak semak ngagai seduai ke ngikis bulu kijang nya tadi. Lebuh iya datai nya tadi Empari sigi nadai nusi cherita iya ke datai ba aki iya Engkalong. Tang iya nya tadi ngumbai diri sigi ngagai Bukit Raja kin meh iya nya ku iya madah kediri ngagai sida iya. Nyangka nya mulut iya udah dikunchi aki iya Engkalong. Au enda ngasuh iya nusi utai nya nya ngagai sida ke derumah nya tadi bala indai iya, ibu iya enggau dua iku iya nya tadi. Aaa dua hari udah empari ke pulai ari Bukit Raja ku iya nya tadi dah. Dia di indai iya injau lalu bisi mimpi baru betemu enggau laki iya Bujang Renggan. Nyadi dalam mimpi iya dia inya nyau semana madah kediri enda nyamai idup nadai Bujang Renggan begulai enggau iya. Peda nuan icha seduai sida punya bisi laki enggau begulai. Indi enda nyamai sereta lantang pengidup sida iya deh. Tang aku, nama aja aku ke bisi laki tang laki nadai enggau begulai. Pia ku tudah inya tu sebana dalam mimpi iya ngagai Bujang Renggan. Nya alai ninga nya dia Bujang Renggan lalu bejaku enggau iya. Amat mutai ku nuan nya inya aku. Endang nemu dah aku ngasai ke ati nuan. Tang taja pia, utai tu bepanggai ba nuan empu dan nitihka pemerani ati nuan. Ti berani lalu kempang ngereja utai nya, dia aku ulih begulai enggau nuan. Tang ti nuan enda mutus ati lalu kakang, nadai meh tuai inya. Kira ke naka tu meh tuha begulai. Belala meh tuha begulai. Ka pa enda laban di enda mutus ati, enda kempang ati. Nai nama ti ke dasuh di kerja aku deh. Ti aku ulih ngereja nya kerja aku meh iya. Ti tak agi pengawa di dunya tu. Engka ulih mah aku ngereja iya tang meh enti di ngasuh aku kin ke langit kin ke. Enda mah aku ulih kin niki pekeni ku chara aku niki ke langit ke. Kai nya bisi jalai kena aku niki kin deh. Pia ku inya nyaut laki iya. Enda inya aku enda ngasuh nuan niki ke langit aku ku nadai nyebut tai nya inya ukai din utai ke dasuh aku kereja nuan deh. Utai nya da baruh ditu. Ba tubuh dek empu, ba ati nuan empu. Pia deh ku Bujang Renggan. Bah, nama nya deh. Padah ka aku meh ngambika aku tak lalu nemu lalu ngereja utai nya. Awak ke enda betangguh agi tepadah ke dia meh. Pia ku tudah inya ga. Majak madah ke Bujang Renggan nya tadi. Ninga nya dia Bujang Renggan lalu megai sereta narit jari iya. Iya lalu nyepi Bujang Renggan nya ke narit megai jari iya. Tak nitih aja meh inya tu tadi. Au titi iya ke aja. Dia seduai iya asai sepi inya dalam mimpi tak tama ke dalam bilik siti. Datai dia seduai lalu duduk baru ba bilik nya. Udah seduai duduk dia seduai lalu berandau baru ngan pangan diri. Nyadi Bujang Renggan lalu nanya inya baru. Inya, aku ka nemu ni penalam pengerindu nuan ke aku. Amat ke enda nuan rindu ke aku. Pia deh ku Bujang Renggan nya tadi. Neh, kapa nuan nanya deh. Nama nuan enda arap ke aku rindu ke nuan pia. Ku iya nanya Bujang Renggan. Iya enta aku enda chukup pengerindu ke nuan. Nyu nadai anak tua. Nya meh tanda aku nyu chukup rindu ke nuan. Aku udah meri tubuh aku ngagai nuan. Enda chukup nya ku nuan. Nya sigi amat inya. Tang aku ka nemu amat amat pasal pengerindu nuan enggau ati nuan. Amat pen tua udah bisi anak. Kada nuan nya deka jadi begulai enggau aku deh nya. Ku ujar ngan ke. Apu amat tuyu ne tu bejaku munyi tu. Kati ku aku enggai jadi enggau nuan deh. Ti aku enggai jadi enggau nuan nya. Nyuna aku meri nuan tubuh aku ngujung ketua lalu bisi anak. Nya meh tanda aku amat ka ke nuan deh. Nama andi enda arap ke jaku ku nya pia. Pia ku inya seduai apan lalu damping sedamping duduk nya tadi. Nyu besendi seduai duduk enggau pangan diri. Kati enti gamal aku tak jai di nya. Sanggup ke nuan jadi enggau aku tu udah tu ila. Ku Bujang Renggan ka bejaku enggau iya. Nuan tu tak mayuh jaku nundi aku. Anang agi baka gamal nuan tu jelu antu pen ka ke nama nama kayu pen sanggup aku jadi enggau nuan nah. Pia ku inya guai nyaut iya tadi. Nyau kering jaku inya dia. Amat jaku ne nya iya. Nai nadai nemu bula ga. Nama aku udah madah kediri ka. Nadai sapa ulih nagang aku. Ka ke antu nama nama enda meh ulih nagang aku. Pia ku inya ga nyaut Bujang Renggan. Au mih iya. Nya alai. Manah meh iya enti jaku nuan nyudah mutus munyi nya. Kati enti aku minta sium nu deh iya. Sanggup nuan nyium aku. Pia ku ujar enggau nuan. Eii beli ditu dadak nuan tu. Anang agi nyium nuan lebih ari besium iya utai ke udah kerja tua iga nuan meng ngena nemu enda ingat. Pia pia ku inya nyawa dia sambil tuchum. Ketawa gelik ati ninga Bujang Renggan ke tak minta sium iya. Amat ga tudah inya tu tadi. Nya suba utai teku nuan nya lama nyudah inya utai lama utai suba nya tang diatu pelaba aku enda berani nuan nyium ku agi. Pia ku Bujang Renggan ke madah ke iya. Nama adi tu nya ka nguji aku ditu pia. Nya mih nya. Ti nuan amat berani nyium aku ulih meh tuah begulai selama iya. Tang ti nuan kakang lagi enda kempang enda mutus ati munyi ku aku tadi ah. Tu mah tungkah tua nya badu begulai. Nangka tu tua begulai. Ku Bujang Renggan ku ai. Ninga jaku iya munyi nya tadi dia di nya telu gidan kenu ati iya. Iya perlu nyengkauk Bujang Renggan lalu deka nyium siku nya. Eh anang anang guai dulu inya lagi meh lubah ke. Nganti ku madah di alu ka berumban. Jadi gali dulu au aku ka pansut enda lama. Pejam ka mata ne lagi inya. Iya meh aku ngasuh dek nyium aku. Nya baru dek njelak ke mata dek au. Pia ku Puja Renggan weh madah ke inya. Au meh tang nuan nyana lama ku inya madah ke iya. Au deh nya tadi inya perlu ngali kediri ba endur seduai ke duduk nya tadi. Buja Renggan perlu angkat udah nya. Enda lama deh nya wai sepi inya tadi tak asai ke berinyut bilik nya tadi. Laban ne rejat kaki orang da. Iya lalu ngasai kediri tak bisi orang ngimbai iya gali nya tadi. Taja pia iya bedau enchelak ke mata iya laban Bujang Renggan nya sigi enda ngasuh iya enchelak ke mata iya ngapa ti iya bedau ngasuh. Pia ku iya. Taja pan mata iya tadi pejam tang inya sigi ulih ngasai ke utai ke ngelingi iya dia nya tadi tak lain asai tai sepi iya. Bisi utai nyelai dasai ke inya. Iya nya utai ke sepi iya dasai ke iya nya tadi bisi tesium ke utai tak bau nyelai. Tak ukai bau kitai mensia. Tadi lebuh iya ke berandau enggau laki iya Bujang Renggan nadai iya bisi nyium utai nya nya bau asai nya sepi iya. Inya. Tinduk nuan. Ku jaku ari nya dinga iya. Iya sigi agi belaba ka. Orang ke bejaku nya enda sigi laki iya Bujang Renggan iya ke enggau iya berandau tadi laban jaku nya nadai berubah ne. Nya iya nemu nya ngelala. Bedau enda aku tinduk dah gali aja. Ku inya nya. Ti pia nya. Ulih deh nyium aku diatu inya. Diatu tau deh nyium aku, ku re nya. Neh, ulih. Ti nuan deka nyaku nyium nuan diatu mah. Ku inya nyaut orang nya tadi. Au mih inya sium aku. Ti nuan amat rindu ke aku. Ti nuan amat deka begulai enggau aku. Pia ku re nya. Nya alai ninga nya tadi dia inya pan singit sereta lalu merap orang nya. Sereta jari iya terengkah ba tubuh orang nya tadi dia iya tak ngasai ke utai tak bebulu sepi iya. Meda baka nya iya pan lalu enchelak ke mata iya. Nya baru inya tadi tak naka iya pengabis tekenyit ati iya. Orang ke diberap iya nya tadi ke disangka iya laki iya empu Bujang Renggan ke selalu diambi iya mimpi. Tak ukai Bujang Renggan daripada iya tak ukui sida iya empu ke benama Sengkalan. Aaa inya perlu nyeruh nyepi diri nyau teberap ke Sengkalan ba peninduk iya. Empat mesai nyawa iya ke nyerauh tadi dia deh sida sinak sida icha enggau laki seduai iya tadi. Nyau ninga ari bilik sida iya empu. Nya alai nyau megau sida tadi ninga inya nya ti nyerauh. Besai ne nyawa iya munyi ke takut ke orang munyi ke dikeremba dikeduan nama dikachau orang. Nya alai sida empat tadi sama-sama sereta pansut ari bilik sida iya mansang ga bilik inya. Laban ka nemu nama kebuah inya nya tak nyerauh malam buta munyi nya munyi ke takut inya tadi. Datai ba bilik inya dia sida deka nukang ka pintu tang bilik inya nya ditambit ari dalam enda ulih buka sida iya. Inya inya bisi dia deh inya. Nama utai ngasuh nuan nya nyerauh deh. Nama bisi orang ngachau deh. Pia ku Icha bejaku ari luar ba mua pintu nya tadi. Nadai ga inya tu nyaut. Nyau pulai ngagai inya tu tadi deh. Tepeda ku orang ke diberap inya tadi tak ukui iya sengkalan. Dia inya sigi ka ke kakang iya nyium nya laban nya tak ukui uduk iya. Lama inya bepikir sambil merening sengkalan nya tadi. Tang Sengkalan enda memunyi semampai gali singit nunga ngagai injau nya tadi. Maya nya dia sida Icha sa sida enggau laki seduai tadi nyau majak deka muka pintu. Ngambi ke ulih tama lalu deka nemu nama utai ke ngasuh injau nya nyeruh didinga sida iya ari luar tadi. Nyau kelama lama-lama tadi dia inya ninga Icha tu bisi bejaku iya ari luar din. Nai ti enda ulih buka kita ti uji tumpu sekali pintu nya neh baji. Pia ku Icha bejaku enggau laki iya baji. Ngasuh seduai naga numpu pintu inya nya tadi awak ke nya tebuka. Nyau ninga orang deka numpu pintu nya dia inya pelalu mutus ke runding iya nih. Iya penyenda kakang agi iya perlu. Tak lalu diberap iya sengkalan, tak lalu disium iya ba mulut nya. Sereta mulut seduai iya betampil ku jerita betemu dia sengkalan ukui nya tadi tak lalu tekala nya iya nya bebali nyadi mensia. Aaa peda inya tadi seduai iya ke gali ba peninduk nya endang ba peninduk inya empu. Iya meh sengkalan udah bebali nyadi mensia dia pintu pan tak lalu tebuka tetukang. Sida empat nya pan lalu tama. Peda kenu tak bisi lelaki enggau iya duduk ba peninduk iya ba bilik nya tadi. Meda baka nya dia sida empat nyut enda pansut ke jaku sida iya tadi nyut mati kutu mih ku kitai meda lelaki nya. Lelaki nya iya ga besai. Iya ga tinggi sereta kering gamal umba ke sigat. Tanya chengang gamal sida ke bediri dia tadi. Enda lama udah nya peda datai ga empari ari bilik iya empu deh. Neh iya nama aku bisi ninga utai tak redup-redup tadi ne munyi orang ke numpu dinding. Pia ku tudah empari gamal iya tadi bisi kesan mimit. Emm kami nya tadi dum numpu pintu bilik indai ditu ninga iya nya nyeruh. Ku meh kami ti bisi nama-nama iya nemu deh. Ku sina bejaku madah ke empari. Udah nya baru empari tadi nyut peda ke apai iya duduk dedugau ngimbai indai iya dia tadi. Aaa udah nya tadi sida sebuat iya sama nadai memunyi siku. Inya panda pansut ke jaku empari pan agi ga genung. Sina icha enggau laki seduai iya mengkang dedegi merening ngagai inya seduai Bujang Renggan ke agi dedugau ba peninduk inya. Nyau ke lama baru Bujang Renggan bejaku meda sida sebuat tak mati kutu dia enda bejaku uhh nadai bejaku seleka mukut munyi ku orang ne weh. Neh duduk magang meh kita lima dulu da pia ku Bujang Renggan bejaku. Udah ninga ke nama nya tadi jaku Bujang Renggan nya tadi nya baru sida lima iya. Nyau nemu diri udah nya nih. Lebuh sida ke genung tegenung nya tadi deh sida nya iya ke bendar deh munyi ko jaku laut ditu nyuh hayal sida nya tadi. Enda nemu dini endur sida iya sida nya tadi. Engka nya udah jamah utai ke nyelai Bujang Rengan nya ke bebali nyadi mensia meh nya tadi kini. Sida perlu duduk, duduk kediri. Udah sida duduk nya baru Bujang Rengan bejaku. Aku minta ampun ketegal kita ke nyau sampal teguran sereta begau tadi. Udah bekau kita ke ninga injai nyerauh. Nyadi diatu aku ka madah ke utai ke bendar iya ke nyadi. Ngelama tu kita sigi begulai enggau aku belama tang kita enda ngelala aku. Unggal naga seduai unggal baji enda ibuh laban seduai iya nya tadi baru datai begulai enggau kitai. Tang kita lebih agi kita baka adi icha wai sina enggau anak ku empari sigi udah lama meda aku begulai enggau aku ngelama tu kin kitu kami. Tang nya meh kita enda ngelala aku enda nemu diri begulai enggau aku ngelama tu. Iya ke bendar aku tu suba lebuh aku baru ada dah awak ke kita nemu cherita aku. Dia aku tu lalu disumpah apai aku Bujang Kalong laban aku ke ada tunggal. Tak siku aja lelaki. Kami menua ti nitih ke iya nya enda kala ada tunggal siku lelaki. Tang mah sigi selalu mayuh abis nadai dua tiga iku tauka mayuh agi ari nya. Bisi indu bisi lelaki. Meda aku nya tadi ada tunggal siku lelaki aja dia apai aku Bujang Kalong lalu nyumpah aku. Enda tau enda ngiga anak mensia enggau aku jadi. Enti enda dia aku nya deka parai nyadi batu. Ari nya lebuh umur aku kira iya baru ngangkat kediri bujang dia apai aku mai aku bejalai. Jauh ke endoi bejalai ngejang ke menua kami din. Iya meh kenuai tadi datai semak menua sida inja da baruh din suba dah. Dia apai aku tadi lalu ngerari ke diri ninggal ke aku tesat enda nemu tunga kuyang jalai aku udah nya mulai kediri. Tak merayau meh aku kiak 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 kena nemu kini tunga tuju menua. Aku perlu sesegau rerayau ngidup kediri. Nyo ke pepuas nya baru aku nya tadi rembus semak rumah meregi lalu terus ngagai baruh pelabuh kalai inya enggau icha diau. Enda lama nya dia aku meda siku indu nurun ari pelabuh nya lalu ngambi aku. Maya nya aku bedau ngelalai iya. Semadi nya malam nya baru aku bemimpi ne padah ka apai aku enda tau enda diau enggau sida inya lalu jadi enggau inya ti aku nya deka idup. Baka nya ku jaku apai aku. Pia ku bujang uhh nama nya tadi Renggan tu becerita. Nya meh sida lima tadi sama nadai mengkeritik siku ninga penyelai cerita bujang Renggan nya tadi. Laban sida iya nya nyau bisi sagam dalam ati sida iya din tadi Bujang Renggan laki inya nya endang iya nyu nemu meh sida iya tadi ukui sida iya ngelama tu iya ke benama Sengkalan suba. Iya nya alai peninga cherita Empari ke bejuluk Tempan Besi ba tusun ti ke-12 tu. Dilengka ka aku naka tu dulu. Nemu ku kita agi belala tang kati ku enggau sigi naka tu. Umas umas nya uchu enggai ke nadai tampung dai dudi ba tusun ke 13. Nih ku aki Bujang Kalong Kelapung Iku. Nya alai iya ga aki Bujang Kalong nyau asung ngetu ngetu meh kitai nih. Minggu 13 kitai ninga ka cherita tu kujung agi. Ya. Buka dulu aku au nangka tu kitai begulai ka sekali tu. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ka sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi retunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu. Cherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi, kangau enda udah, anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke kereta dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai, udah midang, udah tumang, udah lemesi dulu badi tinggal batang tebelik ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut tajam sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini endang lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tinduk bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.